Okay, di score don ta ning hang hang olo. Pini 4 bosor arta ahut ta toidunlo. 4 bosor arta ahut toidunlo, so. To aphrangsi MT Karbi News kelang arat do-an aphan ta neli ahin pen kardom chipilo, kardom. Neli men Augustine Timung. Pini nelitum ladak Theso Ajur Timung arong. Pini nelitum ladak nangkehumri nangkok abangke, ilitum maso ba chinilo Karbi Anglong atok anu ilitum kesung kepho atum dovik. Lapen ilitum kachelang thekthe lahai ajoine pensi ilitum kepho ta do-olo lapen bonsitame kerap kave ajoine, kachelang thekthe ajoine nonpu anta ilitum atok anu chihumri-et thekthelang. Bonsi pini nelitum ladak nangkehumri labangke akeng kaheno do inut oso lasi alanglitum nangchophapon, lasi alanglitum aphan ta non api apo atum aphan arjupon nang lapen a-oso aphan sitame nangpaklangponpo nanglitum aphan. MT Karbi News ahin pen nanglitum aphan kardom chipilo, kardom. Nangli men lapen nangli rong amen chethan tha lapen a-oso amen koson ma, koson ma si kesung kepho nangkok ma lahai. Alam abangke kesung kepho nangkok ke lalo. Jonom pen pinaklo lake, chelang ta chelang-olo. Ha Medicare ta langdamlo, ha Ruben Rongphar arong ta langdamlo, kelang si ko-un-elo, longle phelang ta ko-an kedamlo. Lasi akehai Tuliram Ronghang pu non local MCC atum le nangrap pute ko, pa-an neli ta hirjume, pa-an neli latum aphan kepiji. Lasi chelang an ta chelangdetlo sar atum, lasi kerap nangpiji ma pulo. Longle phelang ta dam-etlo. Non pa-an abosor-etlo jo, school ta pining an class 4-etlo, oso ke anke pusi bor-i bor-asi pusi arkum arke ta dunbomlo oso abangke. Jakong do pute chelang te unlang. Lasi jakong horang do te chelang unlang ta jakong horang ta un-edetlo lasi. Akethe keding ta ne rap te, ne asap bak ke kachelang pini me mene ma la-an si, sender an ke dong unji mene pusi ne pulo, non ke sender an ta dong un-edetlo. Sender ta dong thedetlo non abangke. Lasi kethe keding ta nangrap te pulo, chelang-etlo kachelang ta ko-an ne kachelang lo ha, thi-iler pen jonom pen si nelitum kachelanglo, ke-un si ke-un-elo. Lasi laso nang kethe keding atum nangrap te netum ha kahelo kahelo chopon long te unlang mene pu alamlo, non atangka mahatan atum cholong-ik thedetlo, chongdat chot pensi netum ta ko-an ne netum ta chobor-ilo. Hata school an ta non pining an class 4 le-etlo. Lasi sar atum kosonsi ko kerap thuji ma, nephan kanghon kepiji ma oso aphan. Akeng ta jok ta theklonglo jo, akeng ta jo. Sender ta dong-ik the, ya ta dong-ik the. Lapusi netum abangke bor-i bor-a. Bihek pen ta son, ha jonom pen do. Netum kachelang le kali mondir an ta langlaplo. Ke-un ke-un-edetlo. Kachelang amatsi netum si ikhi ave dat avedetlo. Lasi kethe keding atum nangrap te, netum humri abang ave. Jok ta vang abang ave, non nanglitum det lak. Ya ta son ta kerap longle pila. Ave, ave, dake. Jok ta nanghumri avelang, jok ta nang kan meyong te. 2014 lo pining pen aningkan. Son ante. Neli men pat ke Badur Khamsapi. Lapen la oso amen. Oso amen abang Ruve Timung. Apo amen abang ke Lunsi Timung. Ningkan ko-an si kachopho lo ma non ningkan ko-an arta lo non? 8 bosor lo. 8 bosor. Bihek pen lo ke di? Ha jonom pen lo lake. Lapu lok lo bo? Lapu lok lo lake. Okay, di school don ta ning hang hang olo. Pini 4 bosor arta ahut ta toidunlo. 4 bosor arta ahut toidunlo, laso ke i oso si kedun ning hang helo po. 5-6 bosor apor ta ingko toidun thulo. Ipai neke neke katikok neke dun he bang jok ke sender dong hurle neke sender dong di pu alam lo he. Dunnoi po pu. Ke hala baideo atum ta sar ta ning nangthilo, thengri noi, chokri noi. Bang ta akeng kave katherak lo, to next time moning pen nangpadunnoi pu bor-i bor-a, bor-i bor-a, bahai bahui lo. Anke hala satro student atum ta pulo, nangke, nangkeng ave, nangke sender dong-ik le, ipai lason nangkaningje ne therak ong, dunnoi po dan ne nangthon po. Mo bang ta madu atum ta, bang abaha kelang no pute bang ketang koklo te itum ta chechak nangkok pu dunnoi pusi. Padun bor-i bor-a pen, pining pen an class 4 nangledun-etlo. Lapusi oso chepaningding chepaningjot. Non ke oso si avelo. Akeng katikok kacharli atum ta dopo. Oso chetherak dunpo lapulo. Amatsi lasi non abang class 4 ledun-etlo. Lasi oso katherak ri, ebha lo pai, ne kopai lo pai, ne dunpo non ke ne sandal le dun thekthe ta ko-an an ne arlong kethe kesak. Akeng kemen ne kephi jong he jong he kachelang le kali hospital keponpe kalilo ne. Anke opo nang baha nang bahai kolo pu sandal padong ponlo, a-ik atum ajuta chithik chithik ta ne padong ponlo, pai ne kedong chithik thik pupo. Ha sandal nangludun roi ta dolo. Lapu ai selo sar ne. Netum kabor-i-i kalilo, laphan ke sar nelitum ta he. Lasi kachelang amatsi avarsai amatsi ne pipedetlo. E longle ta chejorlaplo sar atum. E ko achongda chotulu chot ko-ansi netum ta bor-i unlang ma, lasi mo pen ateng lo kethe keding atum anta akeng kaheno ta nangtheklonglo si. Sar Tuliram Ronghang punon, Juni Timung punon, ne kerap nangpite pulo, kaheloving kali ke rongber rongthak nanglang ra kerap nangpite pulo. Netum me chelangsi un-edetlo, apoisa si avedetlo. Bor-i bor-i-olo. Lasi non abang ke sar atum ta ekanghon ekajinso ra, e tangka maha ne pite, asa bak ne pite netum ta chelang long te sandal an le padong thek ta me, bang jonom pen apopo an ke memelo, ta sandal an le dong thek po ta kehelo school an ke chotoi dun long pu alam lo. Nangmen koson lo ko? Ta. Ruvet Timung. Nang school dun ma dunde? Do. Ko-an class nang? Ta. Class 4. Nang charli ning hang ma hang ha? Ha. Hang de. Nang kengso ta nangdun bor-i bor-i titi lo bo. Ingtonkokpo lapen lapu neli along nangcherapdun cameraman alangli Haising Engleng. Lasi nanglitum kadokave aphanta dome thangme.